시지그냥 부이클랑 가슴로 신바라는 거라 동고 거액जना 지금 베라로 베면서 Kalau basi kalau sawa ya gue, mornang merok, mor de patik mor ga mor tapati khanya mor. Borong soron jotno, borong om hake banung nani, om hai hingga ke angkor kamtika sai phai na jepro chini ke tide ko nomination jomar na thangka, nomination jomari phakya, approval norong ko news rogo nukhna, moji debor mata munisa, tipra mothor kirija ganya, ko flek no wasene khulugi se pokora dawanya kirija ge khusuri thango. Hai hini nai borong amake bongni group na sob somoy borong hake sikiri, ko sunglo sikiri di hini nai borong hake bongno gusara segoi tung ke tini tamung kha chini ayang borong bujago ngake borong khnaka borong bat borong party ni borong no borong bulai kha bulai pai hake borong tam khanya borong no nijino nije kaham hunjana bagainyai borong tam khakya o jaga busa cerai rong no tam khake istamal khake borong lalachi bong bobishot kari ja borong tam khakya BJP ni neta ni ko banjuk chong ri sajung omti rogo si tiri nyai phunuk tiri nyai chacha bahana borong munisi tong chacha bahana bakya ke phunuka manchor man bepar garden nong lachia da asung judi bong no chini tipra mothane borok thangni tas khaima gana ka tini ta bu phabo je thabo nyai dukan khulu nyai dukan ri tongo ani busana judi borok hake tas khai bui kalama gana ka buma bufa haina dukan khulu dukan ri je tongma khamo mara ma khamo jibona mangala khamo ani busana giri to kang thana police guri mang kam mang sani kipal si bufang thisi thanga mo bir busana judi no ri siri tongma gana ka borok hake dukan ri nisin to khaina dukan ri o somini wono o jaga sino guli ko kalang ma jaga no borok khai dukan ri tongsa borok sarasa mitha chengra batpar hake borok no phulni to ni kha borok meeting misin ka bunyo rang 2000 kha nogo ruine tlangne balli to ni kha ombagi tabu rang ruine bongno sirai rong no manchorman e bongni bobishot no nosto khaine borok no omake ri siri nai video khai phulu ri kha lekha pora bong dam tong sa ke borok hake video ti sari ri kha ekdom mitha chini borok pa jora bujage sitongo bujage hospital ase bake borok hospital tong thutoi tini borok sukeni bumung bapini bung tapasi bung na borok to bujage se hospital borok oja bhake thangka ase mitha sana ke borok banu sana renglia borok hospital je kelaija borok bake saimana alangke bung na rekha tang gram kaisa bongnon borok na nasigi maya tipra motha khayu ni nai borok bongni phatsa bung sairi rekha aila borok hospital siku chini sara gotongo chini ko thanani ko rani baza thanani osira gotongo chini ko hospital kalai tong na so sapaya ko tini bage suken chong ne bungku o sukini bagi ni siklai tong bati ji siklai tong borok om khanyo khara khanyo nok asana borok bahake nok asani bung suriya kaliya sairi rekha borok asika manchorman omake khai tong borok khane oma khai tong singkha gojo khai tong chini nijera hninai chini o party dunam tangthu hninai nijera party dunam tangthu hninai mini tong na bagai jeng hake bo sawo borok mia phelek thangba bang huno phelek bo bini bo thepanai ani bo thepanai singo ja kunu khoti khaya milamisi budlanya jar bukhawa tongmani budnai ha hini se sing jotono group no tini ko jotono sing hake bujugui tong ka borok tin tang bujugu maya borok bujugnala dure thak busarong se nije ri siri nyai hake video khairi ba ke tabu sara fake news obo ekdom fake news